kembali bersama kami Hai Channel tentunya. Memasang cleaner ya, punyanya Nissan 220. Jadi kita masangnya cukup kita bersihkan di ruang boring atau liner, tempat silindernya itu kita bersihkan sampai bersih, kita menambah juga silindernya, kita kasih oli, kita tinggal masangnya. Mudah sekali cara masangnya, kita tinggal kasih oli kemudian hammer pelan-pelan, ya bisa masuk ya, seperti ini caranya. Ya, kita kasih kayu ya, bantalan kayu untuk mukulnya, tapi jangan sampai ada barang yang keras seperti paku atau apa, supaya tidak ada kerusakan nanti kalau kena linernya. Sudah nyampe hampir ke tempatnya, kita harus mukulnya ekstra agak pelan ya, karena kalau terlalu keras nanti bisa pecah di bibirnya. Demikian cara memasang cleaner ya, punyaan Nissan Turbo 220. Terima kasih. Selamat mencoba. Kita tinggal selanjutnya ya, masang selanjutnya. Saya kira cukup di sini saja karena semuanya caranya juga sama. Terima kasih.